Lak ta hi, ei Thangpawi khawm a lo um a, ei ma tiin an ko ta naw a ka lo ti a. Vawizan chu ordination lawm zan khawm a la ni tho a, kha lei khan insukhlimna tieng khawm kha ei la thaw ding awm taka ka ngai a. Iengkhawm ni sien la, zan hun a sawt a, ei naw man le zinga nawn nawk ei ta. A pawi chuong naw a, Christmas khawm keini kan nawn hlak a, in nawn hlak am ka hriet naw a. Kum thar khawm kan nawn zie hlak a nih. Lei khan ei nawn el ding a nih aw. Sawt taluo lo hril ka tum a, amiruokchu hi lai hi ka hung vawi khatna a na. Pathien thu ka hril vawi khatna a ni bawk a. Chuleiin chun keima tawk tawka kan duhthaw ve hle a. Ṭawng thua harsatna um leiin Hmar ṭawngin ka hril naw thei naw a, pawi khawp el a. Vawisun khan ka hril ta, Thadou ṭawngin ka hril chun ka hril tum naw dai kha ka hril ding a na. Lei khan ei thaw ngam bawk si naw, ei risk ngam naw nih. Le vawizana Pathien thu ei hei ngaithlak ding a, ei hang ngaituo tlang ding a, ka lungrila um ka hung inbuotsaina chu ringtuhai lungril thar, lungril thar le thlarau thar thu pangngai ni ta lo ding, khawvel mi ni ta lo ding, Pathien nauhai ei nina anga a thara ei um dan ding thu le thlarau tieng nun chau ni loin, ei ringna nun chau ni loin, hi khawvel taksa khawsaka khawm hin danglam ding ei nina thu hril inla ka nuom a. Pathien thu hmun thum tiem ei ta, hung thlang ka ta, Pathien thu tiem ding chu chu Thadou paua tiempui thei um chun lawm um a ta. Kei chun a hranpa ka tiem a ngaiin ka hriet naw a. Hmun thum tiem ei ta, sermon ei pastor hai le mithiemhai thaw dan ang ni kher loin, ei thaw thei dan danin simple deua hril el ei tum ding a na. A Bible kha zu refer nawn pei khawm ka tum chuong naw a, tiem ei ta, ei tiem kha hril dawk ei tum el ding a nih aw. A hmasa takin 2 Corinthians chapter 5, verse 17. 2 Corinthians chapter 5, 17. Tiem ei ta, chun Ephesians chapter 4, verse 22, 23 and 24. Three verses ni sien la, a tawp taka Rom bung 12, chang 2-na bo. A tiem thei ei um chun lunginsiet takin 2 Corinthians 5:17. Tiem ro le, a tiem thei ei um chun. 2 Corinthians 5:17. Tu am a tiem thei ding? Korinth pakhnina bung 5, chang 17. Zie chun koi hi le Krista a um chu a kisiem tha a hi. A lui chengse chu mangkama a hi tai, ve ve tha a hi tai. Ephesians chapter 4, verse 22, 23 and 24. Ephesians chapter 4. Anyone? Efesi bung 4 chang 20. 22 a pat. 22 a kuon 23, 24. Chutichun nanghawin hmasang laia chawna dawl lama chawn, duha hlek hla a gitlo lungbula a sie che che mi lui chu pai hla wi. Chule chutichun na lhagau lungthimun kithah siem un. Chule mi thah chu kivon un. Hi chu thutak, chawnphat le thienna Pathien lima siem a hi. Rom 12 chang 2-na. Romans chapter 12 chang 2-na. Rom bung 12 chang 2. Chule nanghaw hi chu vânnuoi leiset chawl hin chawl hi un. Pathien lungdei lam hi chu a pha, la thei le phat chamkim hi ipi a hi na het dawk theina ding un lungtha keng unla dim chuom puoin. Amen. Thank you. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina tawite nei ei tih. Mi lunginsiettu Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei, hnuoi le van siemtu, vawizan hun chena hun ṭha mi pe, mi ṭhuoina kan dawng leiin lawmthu kan hril che. Vawisun program tlung tak le hlim taka kan hmang zo thei lei khawmin lawmthu kan hril che. Kan vawizan hun khawm mi hmangpui dingin kan ngen che a. I thu hrilin kan ngaithlak mek ding a na, a hriltu ding le ngaithlatuhai ang khat rawng el Lalpa, a chuonga liem um lo kan ni ti hmu hmu a. Chuleiin chun i thu kan hang tiem dawk tahai bek te kha mal mi sawm pek in le, mi hrilpuia mi ngaithlapui dingin Lalpa Isu hmingin ka hung hni che. A hmasan, hei, vawisun khan an hril zawk ta a, keini hi Pastor Gina, Pastor kan ti ka ring naw, keini chu Reverend kan ti ka ring a, AIM a chu, Apostolic Indian Mission-a rawngbawl kan ni a, hi rawngbawlna hi, rawngbawlna tlawma a danglam met a ni a. Hi Pastor Gina khawm tu chen hin hlaw khawm a nei naw a, cheng khat khawm a hlaw naw a. Salary zero a ni tawp a nih. Amiruokchu tu kum hin iengtin am a nih, khawmpuiin allowance tlawmte bek nei raw se an ti diem ei hriet naw a. Keini ruoi kan rawngbawl dan hi, pastor ka ni diem, reverend ka ni diem, annawleh area ka ni diem, annawleh director general ka ni diem, mission secretary ka ni ti lam kha um lo a nih. Annawleh hlaw iengzam ka nei ding, ka tawlawp bangzat i zat hi diem ti kha um lo a nih. Pathienin bawl ding a ti kha bawl phawt ding. A position tawh a hlaw lam kha chu thu chuong a ni ta. I bawl ding a um zieka kha bawl tawp ding kha i mai a maw. India rama hin chanchin ṭha hi hril a ngai khawp el a. An lo hril nasa ta. Saint Thomas, Isu inchuktir 11, 11 haw laka khat maw. Thomas kha le India rama hung a, a hung thi a nih. India rama hi chanchin ṭha hi new thing a ni naw. It is not a new thing. It is an old thing. Amiruokchu tu chena India rama hi chanchin ṭha hi indar hne lo a ni a. A chau deu deu a, 1991 census khan India rama Christian hai hi 2.6% ei ni a. Ana chu 2001 census a um a, 2011 census a um nawk a, chutaka chu 2.3 hung hi ta, 2.6 kha 2.3 a hung ta thla ta. A Christian number kha a tlawm ni lovin, non-Christian number kha a tam ta lo, explode ta lo a, kha le khan percentage kha tlawm a tlawm. India rama kha percentage dungzuia kha ei tlawm pei, ei tlawm pei a ni chu. Chuleiin chun nasa taka bei a ngai ni ti ei bei tawp el a ni a. Mihai khawma a ngaina khawm an hriet naw, kei khawm ni khawma kan hriet chuong naw. Ana chu a ṭul ei thaw el. Kha le khan Pathien zarin India ram po po hi kan fang kuol a, theina a missionary ei sie a kha nga ei thaw a ni a. Pastor Gina hi promotion work a ṭhang a, a theina tieng tieng hma hung lang a ta. Tu khawm hin mi kan indai naw khawp el a, nunghak tlangvalhai kha Pathienin a i ko, rawngbawl dinga a i ko, amiruokchu khaw lam in fe ding ti la hre lo in um a ni chun, tuta thla ela fena ding khawm hi mi pathum kan mamaw a. Ram inthim em em, kohranhaiin, houbung hawn missionary a sawl thei lona, Tawang district-a Monpa haw laka che ding mi thum mamaw hi. Amahaw chu keini, kei tawh, Gina tawh banga tawlawp nei lo ding ti lam chu hi lo. Ahinla missionary kha che thei lo ei zieka, missionary tawh banga che lo ding, bam, EPM, employment khat tawh banga che ding. Hna tawng ding, teacher hna vel, hostel-a cook hna vel tawng ding, kha, a ruk taka maw, secretly a kha mission bawl ding. Mi khat ka koi ta, tu hi mi thum ka dei be na lai hi. Zie taka pat ko hem, goalhang haw, nunghak haw, che ding ko na um chu, mi che thei ding um le chu, education le chu ti bek bek ngai lo. Teacher dinga chu class 12 ei le chu hun mama. Class 12 a zo lo le le, 10 pass le le consider thei tho. Mi ni chu cook ni, hostel-a chapang haw cook ding. Ama khan cooking bawl ding, chapang haw kha, a cha kha Pathien thu hril, hril, hril ding an chu. Hostel-a chu. Kha chu matric pass le ngai se se lo. Hindi kawl pau neu cha khat le chu. Hun mama chu. Hlaw chu um ding. Teacher pan 9000 a hlaw ding. Rent a umna ding free. A nek free. Toiletries free. Ha nawtna hlo le free. Ha nawtna le free vek ding. Sabon le free ding. A inla lipstick free lo ding. Lipstick chu chawk ngai ding. A bon se se su, paracetamol le free vek ding. Thu min lang, Pathienin che dinga a hung sawl le chu hung contact in maw, Pastor Gina le contact thei hi. Tua, April 20 minister pakhat kha mi ṭha, mi ṭha, Pathien thu awi ṭha ṭha. A rengpa le Pathien thu awi a na, ama le Pathien thu awi ṭha a na, an thu kha kituok mama chu. Maw, thu kituok mama. A rengpa thil a gai le, hi a pha nai. Ti vek ngai chu maw. Naw tina di la um lo ei chu. Ama te ni a dinga chu. Ama te ni kikala chu. Naw tina di um mawng mawng lo. Hi, ti mai maw. Khatvei chu. A lengpan le, bang bang maw bawl le, ipi pi maw bawl le. Thil neu cha cha a vak siem le. A kutpui kha hin a sat bawng a ni chu. Ka kutpui sat bawng a ni. A minister pan a pha nai. A ṭha nai. A rengpa khan lungsen taluo a maw. Ka hriet thiem, iengkim khawm a ṭha taluo, ka thu khawm i awi. Ei inthuruol. A ṭha ka lawm. Ana chu ka kutpui ka sat bawng a, a ṭha i ti reng reng chu chu ka ngai thiem ta naw ni. Suok rawh ti. An suok tir a. A rengpa chun nau pasalte kum 10 mi vel fel deu, a ne hmel ṭha deu, Prince. A minister pa chun nau nuhmei hmel ṭha deu, kum 7, kum 8 vel mi a nei a. Anni pahni kha sikul khawm an kai hlak a. An inpawl hlak a nih. Ana chun threat a. A rengpa khan khuo khawm um naw rawh, ram hnuoia hnawt tawk ding a ti a, ram hnuoia, forest-a a hnawt tawk a nih. A minister pa chu. A minister pa chu a zi nei ta lo, a chanu tawh forest-a a va um a. Khan a hnawt tawk khawm khan, "Aw, a ṭha e," a la ti tho tho a ni chu. A suok a, fe tawp el a ni, forest-a kha cave pakhat lungpuka, suongpuka khan an khawsa an ta chu. A hma khan suongpuk hma khan rivulet ei ti stream, tui luong hawia hawia um a khan an va khawsa a. Ama kha Bible a chawi a, ti em a, khan ram hnuoia khan an fak dinghai a thaw a, chuong chun a um a ni chu. A rengpa naupa khan a ruolnu kha a ngai thei khawp el a, ana chu hmu phak ta naw a, hun hung sawt a, nunghak tlangval an ni hun a hung ni ta a, a theinghil khawm a theinghil ta a. Voi khat chu a rengpa ruoi khan hunting an thaw a, ram hnuoia. San an kap ding a na, an le an chang suol a, ienga sai chunga huda khan an inṭhung kha. Maw, a rengpa khawm a ṭhung a. Hi laia a huda an lo khitna kha a lo ṭha rak naw a. Sakei pakhat a kap a ti le, a huda hrui an tan ama kha a tla thlan ta chu. A sakei nung bawk ruolhai le tlan ta, thaw ngaina um ta lo. A sakei na zuk, a se ding lai zuk en le hi lai a kutpui bawng kha a zuk inhnem fuk a le hin se nuom lo e chu. A sakei chun a maksan a. Taka khan a ngaituo, ngaituo a, hi lai minister pan a kutpui a bawng kha a ṭha e a ti kha a hung hriet suok an ta chu. Kha kha lo bawng naw sien a chu sakei na se ngei ngei. Kha khan an ngaituo, ngaituo, e khai, ka thaw suol a nih. Minister pa kha zawng dawk a ngai an ti. Ngaidam kan ni ding a nih ti ni chu. Ana ama hlak chu a putar ta. A naupa kha tir a, sipaihai ṭhuoi la, ram hnuoi po po hi dap inla. Minister pa kha zawng dawk ro, hung ṭhuoi ro. An fe, an zawng, an zawng a. An hmu zo vat naw, ni iemani zat an zawng a. Ni khat chu vadung inhawi deu an va tlung a, a kawla hin chawl ding an ti a, kha lai khan camp an siem a. Chu lai chun a sak lai khan an hang en le, nunghak hmel ṭha deu, sam bawng ṭha tel maw. Tui a hung chawi an chun. An hang en khan mak an ti khawp el a, lasi ning a ti ta, lasi iem an ti a, lai chu thlarau, ramhnuoia thlarau nunghak an um hlak kha, lasi a ti Hmar ṭawngin, iem an ti ding a. An hriet naw maw, ramsa chunga thuneituhai. Lasi nunghak an sawn a. An hang en chieng a le, nunghak tak tak a na. An en pei a, ama khan tui chawi fe pei le puk sunga lut a. Khan an va en le, puk sunga chun minister pa khawm chun van hmu ta. Va ṭhuoi ding an ti a, an va biek a. Amiruokchu minister pa khan a nuom naw a. Iengkhawm ni sien la, chuong el chun hung thei naw ning a. Chuonga mi hnawt dawk ta hnung a ni leiin, ti a. Lalpa naupa khan, i naunu khawm hi nuhmei nei ka tih. Nuhmei dang nei naw, ngaisak naw ka tih. Hi hi ka nuhmei ding a nih. Kan chin lai ka ruolnu a na. Ka ngai em em a nih, a ti ni chu. Amiruokchu kan la hung thei naw ding. I pa va hril nawk phawt rawh ti a. An le inhuolna ding an ti a, lal naupa chun a kut sebi lak a an buntir an chu. An nunghaknu chun an va fe nawk a, an hung hril a. Ana ke chun lalpa chun sai chunga a chuong a, a va fe ngai dam a va hni a, an hung ṭhuoi lalpa. An nauhai kha an inneitir a ni chu. Amiruokchu khalai khan a nunghaknu kha ramhnuoia seilien a na. Silver plate a, silver spoon a, dining table a, dining knife maw, spoon, manner iengkhawm hre lo. A rengpa chu thupi a thupi, manner tam a tam, culture a tam a tam. A insunga servant haw, a naw le maw, officer haw, a ho di dan ding maw, kha kha tam a tam kha hriet ngai chu. Khalai khan, an innei hma khan kha, a nunghaknu kha, tu laia a senior pakhat, an sie tawpa training a pek a ni chu. Khan iemani chen, thla chen ve ve la, kum chen ve ve la, thla 6 thla 7 vel training an pek a khan, lalpa naupa le an innei thei chau an chu. An naw chun lalpa ina khan a um thiem naw ding a nih. Maw, an naw. Thiem lo ding an chu. Ei nunghakhai hi, Prime Minister pa naupa le innei ding ti la, in thiem ding a, Prime Minister pa ina in um thiem ding. Thiem lo ding maw. Haksa ka sa e, kei le Prime Minister tak hi. Neu chu khat meeting i bawl mai mai le harsa tho in chu. Prime Minister hmasa Manmohan Singh haw tawh meeting bawl chu, kei ka thiem pui. An le connect thei lo. Ama haw tawh chu. Harsa tho a ni maw. Mihriemhai hi Pathien nau chu ei nih. Pathienin a dit ang taka a siem ei nih. Ei hringna khawm hi Pathien hringna inthuok khuma chu taka inthoka hring ei nih. We are a part and parcel of God. Chuleiin chun Sam zieka le, Johan zieka le, Pathienhai in ni ka ti cheu an nuom a ti chang khawm a um a ni chu. You are gods a ti chang khawm a um a ni chu. We are mini gods. Pathien neu hawi chu la. Maw, rengpa ina cheng di lei chu la. A inla. Tua hi mi suol ei hung ni ta, suol nau ei hung ni ta, khawvel hi suolnain a sip ta leiin, Pathien kuoma ei cheng tak tak ding khan hi lai hin ei training a ngai naw. An naw ding. Thil siem thar ei ni ta. Amiruokchu in mihriem hlui in inthiemna kha hlip thla unla, a ti naw, Efesia khan. Hlip thla unla, mihriem thar, thlarau, kha khan thienghlimna khan inthuom ro. An naw an le. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha lawm tlak ṭha famkim. Rengpa ina in um pha a ṭhat dan ding, a kal hmang ding, iengkim a culture po po, dining and meeting and everything. In hriet theina dingin, in lungril thara umin danglam ro a ti. Change ngai chu. Ieng lei change ei ngaina san ei hril ta, story bawk pakhat hril ei. Ieng leia change ei ngai am a na. Churachandpur khin. Voi khat chu VDP han rukru an man a. Rukru a suol a suol, man thei lo an chan an chan, man le dang a ru zel, dang a ru zel maw. A tawp an man ta chu VDP ten. An thlung a. Police station a ṭhuoi nuom lo, vuok ding ti chu, zep ding ti chu. Ṭhuoi a, an mi khan hung an ti naw. Mizo hai an hung a, e khai CWA pe ro u, an ti naw. Citizen Welfare Association a pe ro u, an ti a. Hmar hai an hung a, e committee ko, an ti a, an ti a. Paite te hung a le, ei mi a hi a, an ti a, an ti a. Chu chu ni ma min entir a. A suol a suol a tha suk le i pi khawk ding. Ana chu, ama kha rukru an ti an man pa kha a lo nin proof um nai lo chu. Tha suk inla, a ni naw pai lo that le chu buoi a buoi um ding. Maw. A le, Committee ko ding ti pa chu le. Iema cha chu bawl tak tak pei lo. Committee hoi taka bawl ding, resolution lak ding, kichai. Action um lo chu. Ai le, CWA te hnena pe ro u a ti pa khom chun. Aman responsibility la lo. A guchapa a veng ding le a defend ding a le responsibility la pei lo. Mi kuta, mi koi mai mai nuom a ni chu. Change um thei lo. Ai le, ei mi a hi a ti le le. Ei mi a hi le bang a lo ding. A hi lo le bang maw. A hi lo le zep ding maw. A hi le zep lo ding maw. Ei mi a hi a chu le buoi um tho chu. Hnam tinin. Sap hai ni hai sien, vai hai ni hai sien la, eini tlangmi hai ni la. Mizie ei nei vong a, ngaituo dan thil pakhat ei nei a. Kha ei ngaituo dan kha, hi khawvel suolin a lo inchie zawp ta leiin change a ngai vong a nih. Ieng hnam khom ni raw se, ieng ṭawng hmang khom ni raw. Kawlte khu le, bai, a buoi um dan dan maw. South Indian Kawlte le chalak mama, North Indian Kawlte le ngol mama si. Haryana te haw chu thil ngaituo thei lo chu. Sikul ei kaisak le le, a bai han ro le chu hisap thei lo. An tin nawm. Pathienin brain a sem a, luthluok a sem a. Ama luthluok a sem kar khan Haryana pa kha in toilet a lo fe. Pathienin a sem zo ni tang a ta fe tum. Haryana pa hung a, "Pathien, Pathien, ei pe nai po," a ti. Pathien kha an hmaw ta, a khupa hi a bel an ti chu, Haryana pa thluok chu, a brain chu, a khupa kha koi a ni ta chu. Kha chu ngaituo thei lo. Thlarau hmang chun inchuktir ei nih. Minister pa naunu inchuktirtu a um ang khan thlarau chun eini a mi inchuktir a nih. Chu a mi inchuktirna chu zuia eini kha insiem danglam ding a ni chu. Chu chu ei mawphurna. Thlarau-a sipin um lem ro a ti khom chu command. I sip naw le nang i mawphurna a ni lem a ni chu. Chu chu Christian nuna ding a nia. Chu khela hi khawvel taksa khawsakna ding khom la poimaw. Voituk khan ei khawtlang hi kan hang fang a, saw lai sawn lungdaw kan en a, khawsak kum 1930. No? 1932 hi 23 a na, another 7 years le chu centenary hung ni ta chu. A le, 1930 a ei khuo sat kha tu chena hi ieng am change a um ta, 93 years hung ni ta, ieng am change a um ta. Government in lampui hung thaw khu a change a nih. Electric pillar hung thaw kha a change a nih. Kha kha eini a change ni. Government in a thaw ni. Eini a kha change a um ngai ni. Mi ram ei fe a, sap ram ei fe a, annawleh khawsak te hin ram dang dang hin China maw, annawleh Thailand, Malaysia, Singapore ei ti ei khom. An ram a changkang e, an hoi em em fe, ei chak em em ti ro, an naw. America an fe lem chun nin lekhabu an ziek a, bu an siem el an America chanchin kha. Mi tam takin an siem an ta. A dang, a changkang em an naw. Zingkar breakfast zo in bus an hung phur a hin. Bus a kan chuong a, chuong chuong an mi tlangpui a, khawpui pua. An khawpui tak, an capital, Washington DC, khela khan. Fort McNair an ti a taka chun National Defense University a chu kar hi kan kai a. Chu ni thlakin university a kan kai a, zan tieng an mi phur nawk a hin hotel tuol an mi sie a. Bus kawt khar a kan suk zawng khan a pu tieng a bang kha hin ka kut chalin. Hin kan thuan ka en a. A bal naw reng reng. A bal naw ka bal. Chu hotel a khan tui inchawk a ngai dawng ding. Hieng chen ding chau hi a bur a um a, Evian an ti mani a ni. Chu chu bur khat chu mug ei ti, coffee mug ei sunga le a sip char, coffee no khat a dai char char a ni. Chu chu 1.6 dollar a na, India paisa chu cheng 120. A tling naw deu, chu lai huna chu. A to dan chu. Tui no khat chu 120 vel a kichawk ngai chu. Kichawk, kichawk le chu ka sum kha hek ma ma ni maw. Counter duty pa kha vai a na. Deng le mi ko long ta. Nang Indian i ni, oh, Indian. Thil pakhat hril ve che. Tui inchawk ṭhat naw. Tui inchawk nuom ṭhat naw. A to ta lo a. Inchawk si ni naw. India rama cheng 10 a in inchawk kha hi lai hin chu India pawisa a 200 hung ni nghal ding a nih ti ni chu. Amiruokchu thil phal kei che. Hienga toilet-a, annawleh bathroom-a tap-a tui a hung suok reng reng kha dawn tlak vawng a nih, potable water. A thienghlim taluo a nih. Iwa in inchawk man mineral water le khan an ang char a nih ti chu. A ruka mi hril chu. A kha dawn ro. Koi ti naw ro. Min khang khan changkangna an lo siem. Khang an changkangna le hmasawnna an siem hai po po kha government-in a siem a ni nawh. A mipuiin an ram an sukchangkang. 1930 ei khuo Aizawl an sat hnung khan Korean War a um a. Korean War a um a, chu Korean War zoa Korean ram harsatna an tlung tak tak chu Aizawl nekin an harsa lem a nih. Mi fak ding khawm an nei ta naw, in le lo khawm an nei naw. Ang khan an buoi a, an lungril a chawlawl a, ramhuoi hai an lut chila, evil spirit possess a tam a tam ni a ni chu. Amiruokchu a hnungin an inngaituo a, e, hieng ringawt ding hin naw ni. Ṭhang ei lak ding, let us do, let us do it. Ei thaw ngai ven tia. An thei tawpin tukin development thaw an tum a. South Korea chu khawvela ram changkang pawl tak an ta. Hi Aizawl nekin a naupang a ni a. Ei kar chu a hla tak khawp el. Korea hai chu India ram an hung khawmin eini fak ang khawm an fak thei ta naw a. An fak kha delicate taluo ta. Very, very delicate a na. An naw hi in haw hai hre naw ni ham. Delhi an hung hlak a nih. An fak ding a sungtu ding khawm Delhi an hung ṭhuoi a. Hi lai Mizoram annawleh ei hausapui Thingkal a inthawka hung de. Thingkal a khel char ei hming a le Sakawrdai a um a Mizoram a. Sakawrdai khawm an hung a Korea hai. Cook a hran an hung ṭhuoi na ta. An lian khawsakna kha an sawm lan ta. Ei khawsakna khawsa thei ta lo. Changkang ta lo ta. Ieng leia eini hi a pangngai um a na. Hi lam ni hi sawrkarin siem naw sien la chu kenga ei chie ngai hi chu. No. Electric ban hung phun naw sien la chu kerosene lamp annaw kha kha ei sie ei thaw ngai. Annawleh romei ser ei sie ngai ni na. Ieng leia chu chu ni hmuna ei ngir bik am a na. Change kha government bawl ding lo, ei hawin ei bawl ngai chu. Eini ei thaw ding. Government khain a hung thaw kha a base, a foundation a hmang ei ta. A dang kha eini ei thaw ding. Ana chu ei rama chu ni thei lo. Manipur lem chu, kha. Job card an hung thaw a, government-in job card chun ei village kha sukchangkang ding chu, village ta ding khan lam lien, lam tuikhur, lam thil ṭha bawl ding, a hlaw kha eini ei fak ding, eini sin khawm thaw ding. Ana chu an VC secretary khan hi va Churachandpur hang laka bank a thun a, rangva hung chawk a in a bawl. A job card a chu. Changkang ngaina um lo reng reng, eini chu hmasawnna ding. Ei lungril khan a phang naw. Lungril a ngai. Tu hmasang khan Fulertal-a fe la khai chu hnungin ta DMC Hotel. In hmu am aw? Riangso Hotel. Fulertal-a um la. Riangso Hotel a um theina kha a pa lungril lei a nih. A pa khan pawisa a nei naw, Riangso khawma a nei naw. Ana chu a pa lungril a inthawkin pawisa hung suok a ni chu. A ngaituona inthawkin pawisa hung suok a nih. Iengtin am a ngaituo a? Serthlum kung 1000 ka phun ding, serthlum farm ka thaw ding, kung 1000 ka phun ding. Kung khat a cheng 1 a ra khawma tangka 1000 ka nei ding ti chu. Tangka 1000 chu thupi ma man chu. Kung 1000 a phun a, tangka 1000 chau a ni naw, tangka 10000 a nei a. Fulertal-a hmun ṭha ta lai tak an chawk a, in a sawng a bawl ding. Tu hi a naupa kha a lungril kha change naw a. A pa'n a siena chin char a khan um a kha khan ei an tawk khan change a chunga fe loin a pangngai um a tu a bo nawk ta. Riangso Hotel chu um ta lo. Lungril khawm, iengkim kha lungril khawm. Chuleiin chun Christian ei nina dawla, ringtu ei nina dawla, ei lungril change lo a, ringtu mei mei kha chu vanram chu kai mei ti. Ana chu thingler lawn thiem naw, thingler a lawn an huotna a rang za ke langa kha vanrama kha rang ni ngai huot kai ding ni. Kai chu kai ding. Ana chu i pacha prize chu hmu lo ding. Khawvel khawsakna khawm change a ngai a nih. Ei umna hmun pangngai zinga lungril nei pa chun change a thaw a, hma a sawn thei, lungril nei naw pa chun a thaw naw, a pangngai lo. Thingtlanga ka um lai, lekha kan zir pei thei naw kei. Pawl 10 hi harsa deuin Haflong-a ka hung inchuk a, ka pass a, bak chu lekha kan chuk naw. Amiruokchu BA chu zo tho tho ding, kum 60 ka nia, ka pass ma ka pass tho tho ding ti kha, te ka target a nia. Thingtlanga ka um a, college khom ka kai thei naw. Ana chu min BA haiin an hriet ding an ti lekhabu po po kha ka la, ka tiem a, ka exam a, pass em. Chu zara chu Central Service-a ka lut thei a nih. Ka ruolhai kei neka khawsa thei lem hai kha tu khomin an tum naw, a lut khom an lut naw bawk a. Tuni fel, hotupa hung an ti. Hotupa ka ni naw. An ruolpa ka ni chu, a lawipa ka ni chu. Hotupa ni naw. Amiruokchu, tum le tum naw, lungril change a ngai a nih. Lungril tak a ngai a nih. Chu chu ding chu, vawizan ei thuhril hi. As a believer, ringtu ei nina. Oh, ei ringna nuna, Christian ei nina, change ei ni. Change ei ni a mi kha, mihaiin an hmu ding. Ni khat lai khan, Manipur-a AIM tirko pa, any problem? Ka ti le. Sir, Manipur, Meitei ho laka chu hi thei lo hi, i pi ta ka ti le. Pathien thu hril le, nang mi ho kha va hril ta. Ama kha zu, ni kha, every evening a kha zu hung rui sek a hi, ka dawr hung sek a ni ti. A bawl di dan hung bawl ti. Imphal-a missionary week an hmang a, missionary trip an nei a. Hmun khata Meitei hai Pathien thu hril a, Isu, Pathien naupa te, Isu chu a phai. Keihaw'n le ka doi ma ma hi. A inla, zie tak laia ko, houbung te Jesu sawi le chu keihaw'n doi lo ka hi. Zie ho Jesu saw doi lo chu. Jesu tak tak a doi chu. Bazar ei che a, a kawl ho sanga na. I macha i danglamna um naw le. A chuong lo ei chu. Leiin chun, we should be changed. There should be change in our mind. Ei maw, kha change um ngai ni. Christian i nina dawla, a naw le, u tieng khawsakna khom change a ngai ni. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.